Oke, unboxing mesin Gerinda Ryota harga 235.000 guys. Ya, ini saya beli dari Shopee dengan jasa kirim dari JNT Express. Ya, sebelum mulai kita pencet tombol subscribe dulu untuk mendukung channel ini ya. Oke, di sini saya membeli mesin Gerinda dengan harga 235.000 dengan ongkirnya. Ini ada alamat saya dan nama saya kalau ada yang mau ngirim sesuatu ke saya. Hehe. Oke guys, itu jadi ya ada di Banjarmasin. Dan ini biaya pengirimannya, dan ini barang dari Kabupaten Bekasi. Ya, ini bungkusannya dengan bubble wrapping ya, atau apa bungkus nama yang plastik-plastik balon gitu yang sering kita pecahkan. Dan ini pengiriman dari Lapak Teknik ya, kalau ada yang mau pesan juga sama seperti mesin Gerinda ini. Dan ini saya persiapan mau buka, ini ada silet ya, pakai bahan seadanya. Kok lama amat ya gue ya. Lah ya, ini kita mulai dari mana ini? Aku bingung ini, biar bubble wrappingnya bisa dipakai untuk apakah nanti? Ya, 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 ya. Itu barang yang dipecahkan. Hati-hati katanya. Ya, dikasih tempelan apa itu ya? Ya, suruhnya hati-hatilah. Ini kita mulai dari atas saja. Oh ya, ini BDJ ya, dikirim lewat Banjarmasin. Lama amat sih gue ya, aduh aku bingung ini dari mana ini bukanya ini biar nggak rusak. Di mana ya lemnya ya, aduh bingung juga kampret. Oh ini dia ketemu nih, siletin aja dah. Ya kebuka, tarik, keras juga ya. Iya iya, nah bisa guys, akhirnya kebuka juga. Taruh dulu, ambil lagi siletnya nih. Nah kita potong di sini biar kebuka. Iya, aduh kayak ngulitin kulit aja ini, aduh pelan-pelan aja. Nah guys, ini mulai kelihatan guys mesin Gerindanya. Nah itu putih-putih itu ya. Iya iya iya. Nah kita pecah-pecahin dulu balonnya. Ya. Kau. Ya ini mulai kelihatan dari Ryota mereknya ya. Dan di sini ya spesifikasinya kan sudah terlihat di situ ya. Awal kita membuka aja udah dilihatin ya. Ini kita tarik kayak apa ini narik biar keluar. Aduh diputar-putar juga ini, gimana ini ya. Nah akhirnya keluar juga guys ya, ini mesin Gerinda Ryota model 9500N, mesin Gerinda legal Gerinda dari Lapak Teknik. Terima kasih Lapak Teknik yang mengirim, mantap pokoknya lah, mantap mantap, sesuai dengan gambar ya, sesuai dengan yang ada di gambar di Shopee itu. Nah ini mungkin ulang kena anu ya, kena matanya atau kena apa. Dan ini spesifikasinya ya, dayanya 570 watt dengan berat 1,6 kilo ya, makanya tuh ongkos kirimnya sekitar 76 ribuan ya. Ini dia tampilan kotaknya. Dan sekarang kita, nah ini tadi bubble wrappingnya, nah kita lihatkan lagi ongkos kirimnya tuh, harganya tuh 234, jadi saya buat 235 aja ya, kita buka. Iya, awal kita membuka disambut dengan buku panduan, buku manual mesin Gerinda model N. Nah mantap. Dan berikutnya kita akan mengambil apa nih ya, ya pelindung mata pisau dan penguncinya ya, pengunci Gerinda. Dan ini ada pelindung mata pisau dan gagang gitu ya. Aduh gue bingung ini model di mana sih, aduh. Nah ini ada ringnya untuk masang apa objeknya. Ini kuncinya, wah mantap juga ya, warnanya putih gitu. Nah ini murnya,
ini pegangan yang tadi saya bilang dulu. Dapat pegangan juga guys, ya sesuai gambar. Dan ini dapat satu mata pisau gerinda apa ya namanya, ya pokoknya untuk mengasah itulah. Dapat ya termasuk harganya di situ kan, gambarnya disediakan tuh, jadi ada dapat itu juga. Dan ini ada dapat batu arang dari kotaknya. Terima kasih. Jika ingin mengganti ya. Oke, ini tadi pelindung mata pisaunya yang tadi belum saya liatin ya. Ini dia. Ya ini ada penjualan apa? Oh iya, untuk masang itu ya di mesinnya. Dan ini tadi mur penguncinya. Nah itu dulu dipasang di mur penguncinya ya. Masukkan. Iya. Oke, dan ini dia yang tertunggu-tunggu, mesinnya gerinda guys. Mesin gerindanya. Dan ini kabelnya, wah masih bening ya. Ya iya dong. Wah ini dia gerinda Ryota. Dan ini spesifikasinya, tegangannya 220 dengan arus 2,7 ampere, RPM nya 12.000 putaran per menit guys. Wah gila, kencang banget. Udah putar-putar deh ya, halus enggak suaranya. Nah, iya. Dan kita coba pasang gagangnya, seperti apa sih gaya megangnya itu, saya pengen nyoba juga. Kalian gak usah lihat, saya aja. Ya ini ringnya, dan ternyata nggak pas ya. Ini perlu digerinda sedikit, tapi biar aja lah, nggak usah digerinda, pasang aja. Yang penting tidak lepas atau tidak terjadi kecelakaan saat menggerinda ya. Safety first guys. Nah itu harusnya dia masuk ke lubang yang ada coakan tadi ya. Nah ini coba tuh kan ada kan coakannya kan. Nah harusnya kalau dimasukin dia pas dipasaknya itu ya. Tapi ini nggak masuk ya, tapi tidak apa-apa dengan harga yang segini ya. Kalau di tempat saya lebih mahal, tapi ya udah saya beli yang ini aja. Dan ini coba kita pasang mata gerindanya, kita pasang mur pengunci ya, lalu kita tahan dengan penguncinya supaya dia nggak berputar saat dikencangkan, dan kita pasang pakai pengerasnya. Iya tahan ya, sekeras-kerasnya kayak supaya nggak terbang pas dicoba nanti ya, pada piring terbang dadakan gara-gara gerinda baru. Iya, pelindung mata pisau belum kita pasang, kita lepas lagi. Aduh kacau ini. Dak dik duk. Ya ini kita coba guys, tanpa menggunakan mata gerinda dan mata pisau. Ya pastikan posisi di off sebelum dicolokan, karena nanti kalau sudah di on kita kaget duluan. Kita colokan dulu guys ke sumber yang aman tentunya, dan kita coba nyalakan. Kita coba nyalakan ya, satu. Iya, ada yang terbang nampaknya tadi bung, ada yang berputar-putar, ternyata ring ya guys. Oke, sekian dari saya, itulah unboxing mesin gerinda Ryota.